Wel, mae deuddeg wythnos wedi mynd nawr ers fi cael ethol fel Aelod Seneddol Ceredigion, ac am deuddeg wythnos. Fi wedi teithio miloedd o filltiroedd, wedi mynd ar goll sawl gwaith yng nghoridorau tywyll San Steffan, wedi cynnal 14 surgery yn bob cwr o'r sir, a mis diwetha ges i'r fraint o cael cyflwyno fy araith forwynol yn y siambr a chael rhoi Ceredigion ar y map. Ond, beth arall fi wedi bolanu ers cael yn ethol fel Aelod Seneddol? Wel, fe ddim yn syndod falle, ond siarad. Lot o siarad. Siarad gyda'r cyfryngau, siarad gyda nghyd-wleidyddion yn San Steffan, siarad mewn amryw o ddigwyddiadau ar draws y sir, ond yn pwysicach oll, siarad gyda chi, yr etholwyr. Dwi wedi derbyn cannoedd, os nad miloedd o lythyrau, negeseuon e-bost ac ymholiadau ffôn gan etholwyr am faterion sy'n eu pryderu nhw neu sy'n effeithio ar eu bywydau. Byddai'n parhau i ymateb i'r ymholiadau yma dros yr wythnosau nesaf, felly os ydych am cysylltu â fi, mae croeso i chi ddanfon e-bost at ben.lake.mp at parliament.uk. Dwi hefyd wedi bod yn gweithio'n galed dros yr haf i gefnogi nifer o ymgyrchoedd pwysig lleol, gan gynnwys dyfodol ein bad achub ni yng Ngheredigion lawr yn Cei Newydd, problemau dybryd broadband sy'n gwynebu sawl ardal gwledig, dyfodol gofal preswyl yng ngogledd y sir, a hefyd ymgyrch pwysig WASPI, sydd yn ymladd yn erbyn newidiadau anghyfiawn a phensiwn merched. Ond wrth gwrs, mae gymaint mwy i'w wneud dros y misoedd nesaf, gan gynnwys amddiffyn yn erbyn sgil effeithiau Brexit ar ein sector amaethyddol a phrifysgolion, i frwydro am hawliau pobl ifanc, gan gynnwys yr hawl i bleidleisio'n 16, ac i ymladd am fwy o fuddsoddiad i'n gwasanaethau cyhoeddus. Os oes rhaid dewis un uchafbwynt o'r deuddeg wythnos diwetha', mae 'na un peth yn sefyll allan, sef gweld cymaint o blant ifanc yn gwisgo lan fel Ben Lake yn eu carnifal lleol. Sbesial. Os oes gyda chi unrhyw llunie, plîs rhannwch nhw ar fy nhudalen Facebook. Diolch hefyd i bawb sydd wedi fy nghroesawu i'r holl sioeau, carnifals a digwyddiadau amryw dwi wedi mynychu dros yr haf. Wedi joio mas draw cwrdd â chi gyd ac i weld gyda llygad fy hunan gymaint o fywyd ac egni sydd yng Ngheredigion. Ond, na ddigon o edrych nôl. Mae'r haf yn dirwyn i ben, a chyn bo hir fyddai'n gwneud fy ffordd nôl i San Steffan i gynrychioli pobl Ceredigion. A wethoch chi beth, fi'n barod amdani.